Nantebie naki nkorigeria agatobu ka igoro na obosigati obwo bwane ngorete bw'esabari. Tarang'anga aye nimanyete na agatobu nkorigia igo noakong'ansani. Nkara ki kare. Aganteba naki? Yaya tantigeti yaa. Manya gokatana nere ntagete. Inche mbaramba Naki aba otana ase gontebia, ondamoire. naki otana gontebia. Bono twanya koumerana magoma. Inse ndero twaumerana na mpaka ngoteba. Tantigeti aye. Omanyete nabo orarangane na nembarambamba ntagete. Bono ebe abamura aba baichire igaa nintake embarambamba. Eh? Tantigeti aye. Kwanza ninche nkorokia echama gete mbwate, orantebi gose nembwene. Sawa alafu. Lakini rende tocha kobotete omanyete echama eye yane neng'o Inche bono ni natigete ribota noche koriria embarambamba yantebia ng'a Abe ira ekieni noire nenyenye lakini rende enchera ogocha omonto Nang'anchete omonto aye agokoa ah, nonya tarantiga orabase aye komoitaba Mm, mm, magoma. tarantiga tarantiga aye Obokima barabwo ngochia ore kwabasekera gose nabo okobota aye ekero okoragera. taratiga aye ntoche togende osobe embarambamba orore. Lakini tiga ngotebie, embarambamba gotaka komonyara. Mopende, nomanyete gopenda omonto? Ng'erese naki Gaki eki motebi ntagete. omogaka ningwanchete, yaani naye kwarora buna ogokwana magoma, naye Ngwanchete nere kianda gia ikomi, Eh? namoa. Kwaramorusia ebesti eria kwaramobekera gochia buya iga nario Naramokora omonto buya akora iga. nomwanchete. Bono oroche Chisuti otenenere iga aria no- ne embarambamba ekere aria, ng'ai egochia kogwanchera Alafu ekoyia. esuti eria naramopangusa iga, Manya namotebia nomuya ore. ningwanchete, nomuya ore, tari bo? Gesagane keria omanyete nkekobweti kieni. Keri kero kinge Gekobweti kieni. igo ngotebia naende kwanza buna naende gwachire epoint. Naende oria ekiamogokera timo Tiga ndara episi eria aminto tiga ndara nere gotebia aye egogochia inche embarambamba. kwanza embarambamba Onye tari ekorigereria ero etuki yane chuki iga tabwati igo kera. ngotebia omanyete siku hizi naende abasacha bono iga omonto nantebia iga abasacha mbatageti omanyete bakungu bakomina. Gokoenda esaruni okaranse kama okona kominana na omokungu onde na obogenki mokona kogamba. Naende ebwenerete iga Ebitina. ogingere ebox. Eeh bono inche inche ntwenti bob ekinyosi, esaruni ogore episi, omonto oria ogokomina omogore, ogende oikaranse oriranchi ororo gose chibusi na Naende soda. oche origie nonya egento keria kia omonwa oye ake lipstick naria enyanya eywo egosoka buya ake. Iga, gose rituko eri togocha Naende kogenda. origie eye ekara egiya torigie emwamu ochie koba omomwamu titititi rende. Chikara ire ngachire kwane. Ne chikara chinyinge nkore abarembo bakoiyaka abana anya koiyaka, lakini aye Inche ntete bono oyake. ki orang'aine nyeyake echi Manya gocha eyio ne plan ngokoaka omo embarambamba egoanche. Sawa, ntebi bono, ntebi aye. Eh, Nomanyete- lipstick, gwanteirie lipstick. Sasa Akayanga eye akeng'ire style iga. ngokwaya embarambamba egochi kokobeka egogwancha. Naende akonywa emisi naende kamuna ngocha ono ontebie. Ngore perfume nye spray. Perfume notagora, koyagete lipstick baba, kobegete ne agasigati akwo nagotebia ne top oche mwane marogoba nkwe, sawa? Eeh. Naende ondagere. Nkamachi ne esikati embariri. Okonyora mama nware, gaki tokwana. Tindi goteba yaya Tamaeti nimanyete. inchuo agochi komboria amaswali ng'o ngorera buna ande nyomba, Naende tari ambeke igo inche. rioka, chianga na rero ngosabu chire. Yaya nabo Naende ngorakora. kwanza tori komotebia noche ngogocha konyora mbegete ase omonto, aye totebe gose ne eyago. Eh, inche ebi nanya gokwana baba. Tosokini. Naye orachi gotangasa na Inche tindi- inche nakwa. Nomanyete ng'a Tanya natangase ng'a nere konyebeka. sweetheart bake sweetheart etagete kontiga ng'a okoba namotangasete. Yaye mara manya moiseke oria mbarabamba abwate aro tabwati kieni. Aye gogokora ebinto ebi nagotebia, manya ngondigie ore. Mosacha tari lasima omoe mariogo omanye kong'ainana chistage na ekero omosacha kabe aba naria aragwanche. Ah nokwane engeri yao yoka omosacha agogwancha baba, engeri, eriogo nabo okobeka okore omotienyi riere naende agotige. Riere naende agotige. Mbuya orute engeri yago gogosuma eri gogoseka buya igo, gokonya komo na. Igo ngotebia, Nyasae ore igoro iga, Naende ntete niaminda moki iga, norende bwa embarambamba nyomba Oche yane oramochika, iga. oche oramochika moraende agadate ande. Naye omoorokie kera estyle yago ya obosumaeri bwao, noigwete? Osumaeri abwo oyagete egento eki nagotebia omonwa. Ngocha komoorokia gakona gontebia ng'a ataete gontiga. Tari kogotiga, gogotiga tari kogotiga gogokora buna ngogotebia, mbarambamba tegogotiga pi, hakuna siku naende hakuna saa aragotige. Onye gogokora buna ngogotebia, noigwete? Manya igo ngotebia na ekero namoakerete esimi, omanye gontebia ng'a akanyora ng'a omonto akamotebia, ng'a inche nomobe, Aye tori ng'a naende mobe. nagotire. Ase nebisagane eke, Ng'a naende egesagane eke okonya nagotire, omonto gaki aria nagotire. okonya yaya toragotara, tora abagwaisire, Nainsa. okore omwaka oyo otaranyora mosacha aro, ngoratere ore nyuma. Aye tema omwaka oyo twaere otaranyuoma. Naende torigia mosacha mong'ao gotatiga mbarambamba. Mbarambamba aye morosi. Inche aro nere ntaete Otari gotarera, ningwanchete. nkiere aye kwanza nkiarenge gonchegeria agontebia ng'a nang'anchete inche tinamotebetie ansabe, ah, inche namotebetie ang'anche, ah. Nomanyete sabe mbarambamba, na abanto babwate ebinto ebi. Namotebetie amborie erieta, nkomwomerera inche baka, Tari nabo ogochi nkomwomerera. komokora togochi komo agoma. Nabo ogotogonyera abasacha igo. Tinda inche nana komotogonya yaani imineti rende ng'a yaani ngocha ko. Omosacha yaani o noroche esauti eyio obwate? Ekero gwaikire ase embaramamba baba tari ere ogokwana. Babe, I love I I I love you gaki, omanye buna ngwanchete yaani botuko tindi Karai buna korara. narenge komoakera esimi nare komotebia babe. Babe na egesongo, babe, Babe, babe. Babe. Ti babe. Bono aye moroke sweet dad. Sawa, sawa. Tokonyara koriatora. Bono rende ekero riansire riria naramote bono ngocha komoroka sweetheart. Ee, eri nomaete gwatora. Eri nimaete? Okorora enyonyo eyio yago tekamaeti gwatora Babe, babe. ee, rigosira. Babe rigobutoka. Sweetheart, I love you. Eh. I love you like a sweet mango juice. Nomanyete mango juice? When I see you I cannot eat anymore. Alafu mote yaani ng'a buna nakorora iga yaani roho yangu imeteremka Eri mpaka tari ndani ya oteneine kiatu. gokomotebi, eri okonya komotebi, when I when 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 I remember you babe, ah babe Sweet. tori konyara. When I remember you my sweetheart. When I remember you my hand, honey. Honey nonyara? Eh, eri rigungo. When I remember you my I cannot sleep anymore. Ehe. Huh? Eh. Okonya komobwata Mbona okonya mbona kumfea. Orore muno motaenda nyomba. Tiango ndaragokora practical. Bono let, let me imagine yane mbarambamba tari toseka. Bono tiga. Bono kabe mbarambamba. Embaramamba yao neanchete gokora. My hand. Hey, I, I love you. Love you too. When I remember you. Hey. Haki naende egesongo ochie kobeka haki. Si unachanganya yote tatu kisungu Kiswahili mpaka ki, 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 Aye, bono. Kikisii. Onye tori konyara gokwana na enyenya eyio yagokwana egento okwa understand. Bono. Nakonyanchana amang'ana bono Gose agosiria bono practical ere richara ngokora. agochi konyuoma naende ore na omonto obete osomete obwate chidegree nyomba. Tobasa komobeka down. Ntai bono eruga ngochi egeswahili gose egesongo? Nkere Egesongo ndoche nabo ora enyanya eyio yaye erabutora ake. Bono kwana aye ekeswahili. Egeswahili. Nakupenda Kwani na egeswahili tinkomotebia nonya ekegusii ng'a yaani Nakupenda nkwanche. dali. Nomoroka dali. Eh. Tori korimenta rigende full. Dali. Nere nabo akomanya na omonto osomete nabo akomanya. In Darling. Darling. Eh, bono ni insult. Insult. Naende omente ekegusii gaki aye nomanye enchera nkwanchete omogaka. Gaki. Yaani ngokorora iga enkoro Ebisagane yane. bikonya gokong'aina birabi, ebisagane birobi bigokong'aina, biri na ebiogogotiga enchera biogokoriera. Inche na omokungu onde amenye mpaka nkorendere abana bao tomenye naye maisha milele amina. Amakweri oka agotwatanana, naende Igo. nabo ndatebe totindekwe esanduki eye. Namotebia naki, nambaka namotebia to tokore enyangi. Ah nyangi tagwancha aye kwagotire, rirorio neye egora. Bono eye egora. Aye bono gaki nobeke eneti buna ore igo aye oroche. Kwani abang'ina baria bagokora babeka chineti. Baria ngese nabie chigora. Bono nobeke eneti ekieni ekio. Riko okogenda Bono ore. kwarenge ekero narenge Genda maate komwakera aria esimi. mobwatane mobwate mobwaterani buna oyonde maate. Ang'o na DC. Na DC. Bono ochie gokora enyangi obeke eneti nonya eneti eyio babete atokere. Eh. Konka bono naye oyo Ogocha kogora bono abaiseke chinao chi chinaoni. Kwamboka inche naende obe magoma, inche kwamboka mono ande iga, hakuna siku ndainyore nankore enyangi ase eng'encho, enyangi na eyogosarania, enyangi omonto agogokoria, ogenda gochia abwo origie omokungu omong'ao, afadhali mobwatanigwe aria fugufugu, kegosinya, kwaragenda seino naende kwairana, tari mogotigana, okogenda gwatimokia akili, omanyete enyangi tori kogenda. Nogoreterwa omoro Naende bw'eketuga. kwansa enyangi igo ekoira ebinto ebinge, oragerie ekeragerio, abanto baminyoke gocha mino Ne- baragere, ya, enyangi abaiseke ere bachiche gokora. bachake korora buna omomura oria esogete are buya bachake komong'atia maye. Omanyete gwantebirie buya naende. Magoma, ogokora ebinto ebi buna nagotebirie bionsi, oyo nomogaso obarete embura etete gotwa. Okong'inyora ono ong'e Sawa aye bono, Magoma, tokwane. tiga nkore iga, tiga ng'ende, sinare nare gochia koyeria mama ememera, torochi mambia na aramisi, mambia ekero ichuma ebusa enywe igo. Aba nonya esukuru ya igoirwe timanyeti ng'aki abana abana bane bamokonyete bakomoretera amache, timanyeti ng'aki agocha gokora. Tiga aye ng'ende ng'ike komokonya. Tata ebusa enchera ekonywa egumino lakini. Ebusa ekonywa nonya nanyorera ripapa. Nokwanyorera ripe nkonywa are ebusa. Nanyorera ripapa ria abande naiche ekona Arache aende riria akonyuomire agotebi ng'a mino akwansa na abanto be chibusa. Riria ndikonywa machu nimbete nimete ndibwate moka inche timbwati bwane baba. Eh. Riria nkoririera mpaka the last minute. Kai rikong'ira riria bono, riria ne chibesa rikonya kong'a, amatuko aya gosukera. Agama. Ah, nonya ne dress yakogora tata ne engiya. Eye ero ngaki oroche magoma. Smart Korwa ntiga ere. stress. Manya aye no omonto omo- manya inche nomonene ase ore lakini kwagotire. Rora inche nomoiseke. Bono omanyete na ase eng'encho ntana konyora esweetheart lakini bono buna nanyora iga. Lakini otige etabia eywo onya ko- ko- kotogonyera abasacha eywo ogotogonyera abasacha. Okonyora omosacha akonyuome naende togwancha gose naye oria okonya ochaire Lakini ero tinchageti gotiga. Aba rero mbuya ande. Lakini origie amaguta ayio. Gose naye ngotoma ongorere ekiagera tinyamanyeti. Aa narekire eduka aye teba Medifin. Sawa, ire ngakogora. Kogenda. Ire ngakogora. Timanyeti, oyo omosani one naro aria okoiyaka inche omanyete nkoiyaka nasareka obosio. Sawa. Inche bono nkoiyaka baby care. Aye tiga ng'ende bono ongore, nkare ngande eyaka egere nche nchie agakieni. Eh eh. Imanye ng'a rituko riria Otachenchie nchie. ekieni obe mobariri. Eh. Koroterere ebitono ebi bikoriete birabutoke ake. Sawa. Kee, aye torochi kwagotire? Tata naende nabo ogontebia igo naende ng'a nagotire omanyete, omanyete nere nabo antebia igo, kora kese nkomomore. Orache ong'etie efuri lakini, aye Nyasaye kwamboka baba iga naye ngokorengereria inde.